30. 30? Hoi, only 30 mangi ase, 18 model ase, BS4 bike ase, only 30 mangi ase. 30. Ahise bole aru discount koribo etu ke. Ekta wala etu ke 25 e mangi ase only. 25? Hoi, only 20, aru bi discount koribo etu ke ahise bole. Hello family members, aji bi moi bike ekta lobo goi kena Sonari te second hand bike showroom te ahi kena ase. To ami bi ekta loise bike, to takhan malik khan pra etu morom pra, "Brother, apni laga YouTube channel te ekbar etu dikhai dibi na," koi kena takhan request kurise. Nai bi kena nokoi, etu nimite ami laga YouTube channel sai kena aise koile bishi sosta pra dibo koi ase. Etu nimite Mon district la under ke thakia khan ekbar apni scooty aru bike ke interest ase koile ekbar sai kena jabi de. Etu ase, yate sob likhi na thakibo, moi sob khujra mujra aro kobole naparibo. Etu yate enaka na ase. Yate second hand bike dealer thaka ase de. Tai malik etu ase. Apni olop kobo. Hoi, hoi, kobo, bike la dam koi dibo. Oh, bike la dam koi dibo koi. Ntorq scooty ase. Etu 2019 model ase. Manga tu 55 mangise. Apni khan manu ahise kole, apni usorote ahise kole, moi aru olop sai dibo. Tyre sayre, engine sob seal pabo, seal pack pabo. Etu ase, Ntorq e ase, 2020 model ase. Etu ke moi 55 rakhise. Apni 2K ahise koise kole. Thakibo de, ekbar dekhai dibo scooty first. Hoi, scooty ke dekhai dibi. Etu tyre sayre sob thik ase, tyre ekdam thik ase, engine bi seal ase, ekdam untouch ase. Etu dam 55 koise, 2020 model ahise. Apni ahise koise kole moi 55 koi ase. Hoi, 55 koise. Apni through te ahise koise kole moi olop milai dibo dam. Etu ase MT 15, 2020 model ase. 2020 model. Hoi, 2020 model ase, MT 15 ase. Etu moi manga tu 95 mangise. Usorote ahise kole aru bi milabole ase etu ke de. Acha. Tyre bi thik ase, engine bi seal ase. Aru chutu mutu kiba thakise kole moi etu khan koi dibo. Etu aru etu FZ ase. FZ. Yamaha FZ bike ase. Etu ke 2021 model ase. Etu manga tu moi 70 mangi ase. Engine seal pabo. Engine seal pabo, tyre bi sabo, tyre bi dekhai dibi. Tyre bi bhal ase, etu sai dibi. Moi ahise kole aru milai dibo de. Acha, acha. Apni through te ahise. Kiman koisile etu ke? Etu ke moi 70 koise. 70 na? Apni through te ahise koise kole moi aru milai dibo de. Acha. Etu Bullet ase. 2019 model Bullet ase, 350 Classic ase. Etu ke moi manga tu 95 mangise. Apni through te ahise kole moi etu ke aru milai dibo olop dam. Acha. Tyre, engine, sabi? Sob thik thak ase, sob seal ase. Etu bi ase, etu olop sosta wala Bullet ase. Etu ke moi 80 mangi ase. Apni through te ahise kole moi aru bi dam sosta kori dibo de. Acha. Tyre bi bhal ase, engine bi seal ase, sai lobi. Engine khan. Etu 150 Pulsar ase. 2021 model ase. Etu ke moi 75 mangi ase. Ahise kole moi aru olop dam milai dibo. Etu ke tyre bi bhal ase, engine bi seal ase. Ekdam untouch ase. Ekdam sob untouch ase. Dekhai dibi. Sob thik thak ase. Seal ase. Sob seal ase. Aru etu scooty tu? Hoi, scooty etu Jupiter ase, 2024 model ase. Etu ke 75 mangise. Only running hoise etu 10,000 running hoise. Engine bi seal ase, tyre bi ekdam seal ase. Side bi grip bi heri hua nai. Price tu kiman? 75 koise. 75. Hoi. Komti to hobo na? Hoi, komti hobo. Apni through te ahise kole aru bi kom ase. Aru bi bhitor te gudam te ase, aru bi dekhai dibo, ahibi. Bhitor te aru ase. Acha, first te apni etu jaga etu koi sabi na? Etu STC bus stand par hoi kene. Etu Borahi Charali ase, ward number 13 ase, Kalibari Mondir ase, tate ahise kole apni khan pabo. Acha. Sonari, Sonari. Sonari. Te, apni khan para janibi etu jaga khan. Da kodom la dikhai dibo koi ase. Hoi, etu 150 Pulsar ase, 2016 model ase. Etu ke manga tu 50 mangi ase. Engine bi bhal ase, tyre bi dekhai dibi, tyre bi bhal ase, engine ekdam seal ase. Apni through te ahise kole olop moi sai dibo. Kiman koa etu ke? Etu ke 50 koi ase, aru bi milabo moi. Acha. Dam ahise kole. Etu TVS Jupiter ase, etu 55 mangi ase moi. Sai lobi, only running hoise 15,000. Tyre, engine, sob thik thak ase, sai lobi. Apni loi kena ahise kole, apni through te ahise kole discount bi kori dibo moi. Sai dibo olop. Etu Apache 200 ase, 2019 model ase. Tyre dekhai dibi, engine bi seal ase, dekhai dibi. Etu ke manga tu moi 65 mangise. 65. Ekdam sosta dam te ase etu, 65 te. Aru bi milabo dam. Ahise kole aru bi dam milabo, 200 Apache ase. Etu ekdam kom dam laga lagise kole, kunba sosta manu ahise kole, ekdam kom dam laga kheti seti jabole koise kole, etu ke pabo. Kiman etu? Etu ke 30 koise, Discover 150 ase, 30 koise. Aru bi dam milabo moi etu, ahise kole. Etu Ntorq ase, scooty dekhai dibi, ekdam color salar sob bhal ase, sai lobi, color bi bhal ase, ekdam notun nisina ase. Etu 2021 model ase. 2021 model na? Kiman? Etu 75 mangi ase. Ekdam engine seal ase, ekdam notun nisina pabo etu gari ase bole, Ntorq ase. Ekdam notun pabo. Komti hobo na aro? Hoi, dam aru bi komti hobo, discount koribo. Dealer te ahise kole, nije ahi sai kene saise kole aru sosta koribo moi, dam komai dibo. Acha. Etu 2020 model ase. Blue color ase, color bi bhal ase, sundor ase, sai lobi. 2020 model ase, etu only 65 mangi ase. Apni through te ahise kole aru etu kom dam hobo, aru bi sai dibo moi, discount kori dibo etu ke. Etu 150 Pulsar ase, etu 60 mangi ase, 2019 model ase. 2019 model ase. 60 mange manga tu? Hoi, manga tu 60 mange. Ekdam sosta ase etu, Pulsar 150, kick model ase, tyre tyre sob bhal ase, engine bi seal ase. Ekdam sosta ase dam. Etu bi black color ase, color black color ase. Black color Pulsar etu bi? Hoi, etu black color Pulsar ase, etu bi tyre engine sob seal ase, etu ke 60 mangi ase. 60. Hoi, ahise kole aru discount kori dibo. Aru ekta sosta wala bike ase, Hero laga, Achiever ase. Etu ke moi 30 mangi ase, only 30. 30? Hoi, only 30 mangi ase, 18 model ase, BS4 bike ase, only 30 mangi ase. 30. Ahise kole aru discount koribo etu ke. Acha. Etu Glamour ase, Hero Glamour. Etu ke mangi ase, 40 mangi ase, 2015 model ase. 2015 model, hoi, na? 40 mangi ase. To aru kiman di dibo? Discount koribo etu ke, ahise kole. Etu scooty ase, white color scooty ase, Duet, Hero Duet ase, engine seal pabo, running bi kom ase. Kiman mangi ase? Etu manga tu moi mangi ase, 38 mangi ase, aru bi discount koribo ahise kole. Acha. Ekdam sosta wala scooty lagise kole, kunba ahise kole, ekdam sosta te dibo etu ke. Pleasure, Hero Pleasure ase. Sosta wala na? Ekdam sosta wala, etu ke 25 e mangise only. 25? Hoi, only 20, aru bi discount koribo etu ke ahise kole. Sob pabo moi hatte, aru gari bi ase, gari bi lagise kole gari bi pabo, gari alag jaga te rakha ase, apni ahibi, tai osor te ahibi, tai laga. Gari bi ase na? Hoi, gari bi pabo, Maruti 800, Alto, ki ki khan Bolero, van sob pabo. Moi osor te ahise kole. Thik ase, thik ase. Kiman dikhaise? Hoi. Aru bi stock ase, godam te aru bi ase. Etia deri howa pora aru dekhabole pora nai. Apni ahibi, ahise kole moi aru dam milai dibo dei. Acha, acha, thik ase. Moi sati moi tai lote ase, moi jun ase. Aru etu dukan malik. Tai bi bike loise. Bajaj V15 loise. Etu ase moi la bike. Tai la bike. Bike lo mon jan thakile ite ahibo paribi na, janai di ase dei. Mon Town laga jiman sathi ase, ahibi. To, Mon te kiman jun manu khan ase, enaka Sonari te osor te ahi kena apni khan loi lebi, aro through moi la channel pra ahise de koina ahile, takhan discount kuri dibo koi ase, imile ahi kena joldi loi lebi koina etu janai di ase. Etu ase de, ami laga bike, YouTube payment, aro dusra puisa bi olop ulai kena, milai milai kena loa laga ase, jagale bishi sosta para paise. Apni khan bi olop sosta para lobole mon ase koile, etia tai khan laga phone number toh ami screen te di kena ase, call kuribi, aro through moi la YouTube channel para dikhi kena ahise koile toh, aro bishi discount te dibo ena koi ase tai khan. Etu nimite apni khan bi kiman jun scooty aro bike ke interest ase, jai kena lobo paribo koina etu janai dia ase de. Bishi bhal start ase. Indicator khan bi.